Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao,
asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alam mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street, corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo asin Riparo. Ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo. Serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sa'yo aming Ama, salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat, Lord! Thank you, Lord. Balik na po ang sa indong lingkod. Nga tangin nagsengka. Bakasyon kita tabi Mama Ann Gomez, Annie Gomez. Bakasyon kita. Nag-evacuar kita dyan sa Kopi Hospital. Oy, mga tugang, good morning! Maray na aga, maray na aldaw, Martes Santo na tabi ko niyan. Palayluway sa na kita. Ayaw. Please mga tugang, balik na po kita sa ere. Thank you, Lord. Pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Sabi ko mga programa ako maski piriton tang magprograma nganing makapagpasalamat kita. Ayaw. Salamat kita sa satuyang kagurangnan. Ang buhay talaga di. Marayon pa sa nangaya. Yo, nabibigla na sa nabaga kita uto ngaya marayon pa sa nangaya. Grabe pa ngaya nga ni so buro baili so sayaw-sayaw tapos so pulok-pulok. Tapos naaraman mo to na nasa ospital na. Iba nga ni tabi ati Pides. Araman uto day nagadana. Pero ang maswerte kita salamat. Tig-extender pan sa to yung buhay para makapagserbi. Ayo, para po makapagserbi. Abante permi ang krus. Ayo. Marayta mga matitibay so mga doktor ko dyan sa Dr. Kopi Hospital. Dyan sa Kopi Hospital. Morning tabi sa indo dyan. Sa mga nakatutok sa tuyang ngunyan, good morning ha. Medyo may iba-iba muna sa tuyang format ngunyan Martes Santo. Ayo. Martes Santo. De kita magpapara rabo-rab ngunyan. Importante sa mga pagirumdom kan sa tuyang mga opisyales lalo na sa gobyerno maraman sa mga pudkeni mga pagirumdom minsan kaya nakakalingaw kita nakakalingaw kita na sasalisihan kita kan mga kawatan. Ayo. Siyang pinaka-purpose sa pagprograma ngunyan aldaw na Martes Santo. Petsa 26 po kita.
kang bulan na Marso taon 2024. Dakulon palang tabi si Smati Maranyo ang nagpapadaba sa indong lingkod. Salamat to nung tabi sa indo. Ma'am Melissa Carino. Ngunyang ko sa nanaaraman na dakul palan man na nagpapadaba sa ko Sir Cassie William. Dakul man pala nagpapadaba sa ko. Una ko dai. Salamat to nun tabi sa mga prayers po nindo, sa mga pangadji po nindo, sa madali antang pag-recover tulos ano. Tangayan na ano ka. Salamat sa inda. Marayon ka pa sa nangayakang birthday mo. Tapos sa wagas na pag naka-50 ka na palantabi Ma'am Ani Gomez. Kaipuhan mo na talagang mag-ingat. Yaw na kita sa kumbaga nasa peak na kita. Kaya kaipuhan na piliun tanaan sa tuyang mga pigkakao. Walang hanggang tayo na pwede sa mga anli-anli. Oy mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni nagbabalik po sa ere. Sabi ko na nga ni pinirit ang magprograma niya Martes Santo naman. Pero may iba kita more on information dissemination kita kan sa tuyang mga otoridad, mga advisory po kan sa tuyang simbahan ngani pong day kita mabiktima po ki mga kawatan ngunya na nag-obserbar kita kang pagsakit, pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan asin pagkabuhay. Sabi ni Ma'am Melissa Carino, golden boy ka na pala. Mas matuwa ka bagas ako. Bagong ngayon tabi Ma'am Melissa, mas matuwa ka sa ko. Mas matuwa ka bagas ako. Ma'am Melissa, matuwa ka bagas ako. Pero ang itsura mo gari ka man sa na 25 anyos. Pero matuwa ka sa ko. Ako ang hiling man sa kuya gari man sa nada 26 anyos. Ay day, matuwa ka di 24 ako. Oy, good morning tabi Coach Monel Calyos. Sa mga nakatutok sa tuyang ngunyan sa tuyang programa, paki-like and share na lang po sa tuyang programa. Kaning mahiling kang iba. Thank you Lord. Uy, salamat Lord. Ingat-ingat po sa mga motorista naman. Maoran-oran tabi digdi sa may parting Premier Distrito kang probinsya ni Albay. Ingat po sa mga motorista. Dakulon po sa mga road cross runod-sunod. May mga nagkagaradan. Iringat po kita lalo na ngunya na Semana Santa. Dakol ang tao sa tinampo. Ano sa to yung mga riparo ngunya na Martes Santo. Martes Santo tabi ngunyan sa liwat na pagbabalik. Tapapasalamatan ta sa mga nangaradji sa tuya, so mga nagtarabang. Salamat tuno na tataw. Sa aga tabi ang trabaho sa gobyerno half day na sana. Sa paagi po yan kang Memorandum Circular number 45. Half day na sana tabi ang laog sa aga sa government offices. So mga private depende yan sa mga employer po nindo. Arog kay Ma'am Ani, depende po yan sa indo. Pero sa gobyerno, half day na lang po ang laog sa trabaho sa aga. Miyerkules Santo. Salamat. Ang medyo mamundong bareta ngunyan Coach Monel Calyos, so may mga bihikulo, taigwa ki oil price hike. Bako sa napati simpleng oil price hike, kundi big time oil price hike.
12 pesos so inumin to kang gasolina. Yo. Nan medyo problema. Sus Maria. aming buhay. Magralakaw na sa nakita. Salamat sa iyo'y Ang lokal na gobyerno kang kamalig mga tugang nagpagirumdom walang sa mga mabirisita ngunya na Holy Week ha, na day nanggad maglaog dyan sa danger zone kang bulkang Mayaw. sa huling sa Maski na nga ni nasa alert level 1 iyan, pasasalamat. day po ka mo maglaog dyan ha. May mga turista naman maralaog, maturka daw ngaya kita. Mahanap ngaya kita Ma'am Kasim Luski anting-anting dyan sa bulkan. May pagirumdum po sa tuyang mga lokal na gobyerno kaya pasiguro tabi taba ka madiskwido kita. Salamat. Ang Pag-asa mga tugang opisyal na pong pigdeklara ang summer season. Salamat Kapa Ma'am Agnes Nunez, sa iyo. Kapa Boboy Cruz, Walang morning sa Indo. Summer season na. Pero salamat kita digdi sa may area tata nagtatagauran pa. O kaya si Mayor G. Rosal nagpaluwas man po kay direktiba mga pulisiya na ipapasunod po ngunya na Semana Santa dyan po sa siyudad ng Legazpi. Sige, mga advisory, mga pagirumdom ha, yan ang sa tuyang ipapaabot ngunya na pagkaaga ngunyan pong Martes Santo. sa tibay ng loob. Sige tabi mga tugang 16 minutos lipas na po ang alas 8 nin pagkaaga Philippine Standard Time ang oras pong yan asin ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindahan po na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa naiyan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners dyan po sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, available po MBY Dormitory kay Madam Maylene. Thank you po, thank you. Siring man ang oras na yan asin ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre mga tugang, kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Bursek ang siyudad ng Tabaco. Si Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi Kang Malinaw. Thank you. Sa Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Kasabay taman dyan si ABC President Cup Art Abila Kang Malinaw, Albay. Thank you. Ayan po mga tugang sa tuyang katuwang digi sa programa. Maraming salamat po. Salamat. Salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat tabi sa gabos. Thank you Lord tabi ta naka-recover tulos ang sendong lingkod. Salamat tuno na. Pero sa pasalamat ko sa mga doktor ko. Kay Ma'am Maricar Imperial, good morning po. Salamat. Podkenin, salamat sa paghiling kan sa tuyang programa. Enot, pasalamatan ko si Dr. Clyde. Si Dr. Clyde, saro sa mga matibay na doktor diyan sa Kopi Hospital. Salamat to nung tabi Dr. Clyde kay Dr. David. Dr. David Kope kay Dr. Joe Kope. Salamat to nung tabi sa Indo. So tulo kong doktor nagsurug-surug
Iyo, nagsururog-surog sa tulong doktor para po makarecover tulos ang sa indong lingkod. Iyo, Your Honor Roy Balbidina is watching. Kay Ma'am Mercedes Perez, salamat tabi. Good morning sa indo. Iyo, okay na tabi ako batching. Okay na sa indong lingkod. Medyo pa-recover na kita. Kaya nga ni sabi ko, salamat duman sa tulong nagsurog-surog na doktor. Si Dr. Dave Cope, si Dr. Joe Cope, si Dr. Clyde Cope, puros Cope. Yeah. And siyempre, kay Chatita Berses, salamat tunong. Sus ko, nagkasibot-sibot si Chatita. Nagkang naaraman ni Chatita na yaw na ko duman sa admitting room, admitting area. Asikaso ngayon nindo yan si Mr. Hulbutana. Yeah. Asikaso tulo sa mga nurse, sa mga doktor. Chatita, salamat to nung tabi sa imo. Maski wala duman si Chatita. Arap po dan sa mga oy, asikaso nindo si Mr. Hulbutana. Yeah. Salamat to nung tabi Chatita. Kay Chatita versus kay Pading Leroy. Pading Leroy. Salamat to nung tabi sa mga pag-assist sa tuya. Makusugo ng buot ta. Gariman sa nagkapamilya ta na so mga rayaon dyan sa Kope. Okay lang yan. Importante nga masugpunan na sa imong buhay. Ano na sana nga kang gastos na yan. Ang importante nga masugpunan sa buhay mo. Ma'am Annie Gomez, sabi ko na nga ni kasubago, pag-aaron na palan kayo ng edad, Madam Maylin, thank you tabi sa mga nangaradji sa gabos tabi sa indo naugmahon ako tadakulon so nangaradji sa ko. Saro na dyan si Madam Maylin, Maria Elena Yamamoto, kaskason talaga sa recovery ko. Mala nga ni sabi sa ko ni Dr. Clyde, gari nga hanggang kapadigdi sa Biyernes Santo. Pero iling nga po nindo, kasubanggi, official na po akong na-discharge. Kumbaga tulong banggi, tulong aldaw, na dai po kikaon, dai po kiinom. Ma'am Edna Barquilla, iugon mo yan tabi, batching nuli kamba. Pwede man palang kita day magkakan, mag-inom, kitulong aldaw. Kaya pala. Inay ko po, nainotabi. Ay, Ma'am Tet, nainotabi so sa kuyang pag-ayuno. Nainot sa pag-ayuno ko. Sabi kang iba sa kuya, ay salamat nga ta suminadit-sadit ka. Nahiling na nindo ya. Pumayat ka. Suminadit nga ya sutulak mo. Ay pangyayari sa kinaba. Ngunyan, Chatita, salamat kay Doc Mark. Doc Mark versus dyan sa mga matibay na mga nurse. Usus ko, Your Honor Roy Balbidina, oras-oras ako tig-BBP. Maroyo yung ka ako duman sa yung ka ako duman sa kwarto ko. May mabipi na naman. Pero dahil ka madagi tabi batching Roy Balbidina ta. Ang nagbibipi sa imo magayon. Mga magayon na nurse. Mga magayon na nurse dyan sa Kopi Hospital. Nga, sir. Pasensya na tabi, sir. Mga magalangon pati. Good morning, tabi, sir. Ayun na bang gitabi, sir? Mabipi tabi ako sa emo, sir. Dahil ka madadagi ta. Paghiling mo, namuraw-murawan ka baga batching. Namuraw-murawan ka paghiling mo. Ay, umao, my angel. Gari Sir Art Gomez mataram ako, Lord, nasa langit na ba ako? Pahit ka na naman ngaya. Pahit ka na naman ngaya. Sabi,
alat ko na pagiling ko, sir, pasensya tabi, na-isturbo ko sa turog mo, mabipingay ako. Sabi ko, Lord, nasa langit na ba ako? Nakailing ako kay Angel. Ay, hiling mo na ya. Una ako, Angel na. Ito pala so nagbibipi. Ay, sa mga nurse tabi dyan ha, sa Kopi Hospital. Salamat to nung tabi sa daw. So iba biristado ako. Ako, marayon palang tabi Sir Art ang nang hospital. Oras-oras may nagbibipi sa imo. Ay, nahiling mo na ya. Salamat to nun ha. Inalagaan akong maray dyan sa Kopi Hospital. Poon kang Biyernes na Banggi, sundo Kasubanggi. Ayo Kasubanggi, official discharge na kita tabi, Sir Art Gomez. Di, sabi ko, maprograma kita, tanganing makapagpasalamat. Siyempre, pasalamatan ko pala si Sir Benji Rosal. Sir Benji Rosal, ang masunod na mayor kan siyudad ng Tabaco. Pero mahalat pa kita, mahalat pa kita mga taga-Tabaco, kan sa iyang desisyon kung go or no go. Pero marayo na tawin kan naraman tulos tabi look at you, naraman tulos na nyaw na ko sa hospital, automatic nag-chat tulos sa kuya. Dakulong tulos nag-chat sa ko, ano ka? Nagangalab-ngalab ka pa sa nangaya, tapos yaong ka nangaya. Di salamat to nung tabi sa Indo ha, sa mga prayers po nindo. Salamat to nung tabi. Medyo makaskasunon talaga sa tuyang recovery. Medyo delikado sinagihanta. Kaya tabi batching Your Honor, apagarog na panan kayo ng edad ta, kumbaga dapat ready na kita. Pwede na kitang bawion ang sa tuyang buhay, Ma'am Arlene Kapitin. Igwa nga ni baga dyan na ngaya day man kinamamati. Tako day man ako kinamati. Kanang nakagin si Mana. Wala man namamati ko, sobrang init. Nabigla na sana. Biriglaan na sana. Kaya ang buhay kang tao dapat palan habang nabubuhay ka, gumibo ka na ki maray sa kapwa mo. Habang nabubuhay ka, bako so apod kani pag interesan mo so kapwa mo, pag dilensyan mo so kapwa mo. So dapat arog palanda tabi kaya ang gibuhon ta. Lalo na ngunya na si Mana Santa. Magurop-urop lamang. Tabangan so dapat tabangan. May ang pinakamaray na gibuhon, bako na sumagpapako sa krus. Tamapasali ka. Mapapako ka sa krus, mapabadol ka, maprosesyon ka dyan, mapasali ka. Bako tabi yan ang tunay na pagsakripisyo, kaya pagpenitensya. Dapat udok sa buot mo. Kaya sabi duman na ika ngaya day ka ngaya pa pwede, balik ka girare ngayon dyan sa programa mo. Pinabalik girare ako tabi batching. Balik ka ngaya, abanti ngaya ang krus. Abanti ang krus, padagos ang sa imong serbisyo. Kaya may mga tao baga kita na nabibigla sana. Nabibigla kita na naraman tagadana. Dahil man niya kitig mamati. Dahil man kihilang. Pero ngayon ho, ito nagadana. Kaya tabi, arog po kaya. Naman tamayan ko niya na Holy Week. Kaya po antang magmuni-muni, magurop-urop, maghagad kapatawada. Magkumpisal, Batching Roy. Bako ngayon tabi, Sir Noli Kamba. Magpangadji, maghagad kitawad kan sa tuyang mga nagidibong kasalan. Tagabos man kita makasala, no? Dawa, ako iyo man. May mga pagkakasala po kita.
Iyo, taday man perfectong tawo. Ang importante, udok sabot mo so, pagsulsul mo kan sa imong kasala. Iyo. And sana, day mo na pagibuhon, ta sala na nga, gibuhon mo pa. Iyo. O, magbakli ka na. Tangayat ako, tiga para taraman mo ngaya batsik. Ako rin naman nga din. Yo. Kaya tabi, anong adal? Sabi sa kuya, pag medyo may mga edad na, medyo piliun tanan mga pagkaon. Yo. Pili nan mga pagkaon. Bata, ako baga, sabi ko sa Indo, ang pigkakakang koper, may tuyo. Bawal pala na yan sa mga maskad. Bira na nga ni kita tabi, look at yung makakarne, bawal pa sa to. Bawal nga kang karne. Nahiling mo na so tuyo, so karne, bawal na. Magulay-gulay na sana kita. Gulay, kamote, yun na sana. Tapos linanot. Dahil na maalanot na sana ako. Dahil ka pwede ngayon magbakal kan sa mga lugaw-lugaw baga dyan sa luwas. Grabe bagan mga apod kan, artificial. Grabe baga tabi so pigsasahog dyan. Mga masibo. Dahil na. So plain sa nang linanot. Bako sulugaw na pigbabakal. Plain linanot. Linanot ang apod mi kaya antap mga pobre baga. Dahil nanbistado kan mga aki ngunyan, pero ang apod kan ka ito linanot. Ngunyan lugaw na. Medyo mga mayaman naman kidiit. Ayaw malugaw ngayon kita. Kang time linanot ang apod kayan. Pag medyo mayaman-yaman ka ito, ang linanot may asukar. Pag pobre, asin sana. Yun na muna ang kakanon ko. Linanot. Bawal na sa kuya so tigugulay ni Sir Masinas. Sus Maria Jose. Number 1 ito tabi, Del. Number 1 itong bawal sa kuya. Bata pertiyon, mahilig baga kita sa maharang. Manon baga kita sa maharang. Pud kay ni mahiligon kita sa maharang tapag may gulay kitang natong tingkay. Pepisian tangki sanggaria tabi primes na dik na regalado. Perte ng kakanta kaya. Kunyan dahil na pwede. Paano na kayo ni? Dahil baling maglinanot basta buhay, sabi ni ate. Tama. Nga tao na nindo ang linanot, pampobre, bako pang mayaman ang ngunyan. Iyon na bagang ngunyan tabi, primes na dik na regalado. Iyon ang tigakakan ngunyan kan mga mayaman. So mga mayaman, ang pigakakan ngunyan bako na lugaw, linanot na. Linanot. Hilingan ni doon mga mayaman. So mga don niya. Hilingan pigakakan ninda, lalo na sa may mga edad na, linanot iyan. Kaya dahil ngunyan kita masupog na ang pigkakaon talinanot. Bako yung pagkaon ki pobre, pagkaon po yung kimayaman. Yun ang ngunyan ang python tatabi primes na dik na regalado. Maglinanot na sana kita. Manong Rick Ixiya, good morning tabi dyan sa imo. Bawal na. Bata si Masi minagulay ini. Ang bangot so gulay. Ang mayor na gulay lada. Nailing mo nan pertihon pati. Paano kaya bawal na ngunya? Kap Art Abila, good morning tabi ABC President. Igwa ki session ngunyan ang Sangguniang Bayan kang Malinaw. Martis pala ngunyan bago mag break bago magsimana Santa. May mga session sinda. So mga member kang Sangguniang Bayan sige. Kay good morning tabi, sabi ni Maria Ana Bursal. Salamat to nun tabi sa mga prayers po nindo. Salamat to nun tabi.
Salamat to no na maray sa mga prayers po nindo. Magkaskas po sa tuyang recovery. Sige, salamat to nun sa nag-alaga sa kuya dyan sa Kopi Hospital. Dakol lang mga nag-aalaga sa kuya. Siyempre, dakol ang nagpapadaba sa sendong lingkod. Thank you. Salamat to nun sa sendong gabos ha. Salamat to nun. Kaya pigpirit ko magprograma ngunyan. Tanganing makapagpasalamat kita. Pero yun ang nga ni sabi ko sa mga advisory importantihon sa nano. Ceasefire mo na kita ta Martes Santo na. Martes Santo. Doro-diretso na ini. Apod kaan. Diretso na ini sa Semana Santa. Happy birthday po kay Ella Bulima. Birthday na Ella. Happy birthday tabi Ella. Marso ka man pala na di. Sige. Happy birthday tabi sa imo Ella. Mamundong bareta ngunyan daw. Igwa po kay oil price big time oil price hike. Yo gonindo ya. Excuse me po. May paglangkaw po kan mga produktong petrolyo ngunyan na Martes. Petsa 26. Sa gasolina 2.20 ang ilalangkaw. Garinagol pinagita di. Mga 70 na ngunyan ng per liter pero mas mahal nga su gin. Hiling na nindo yan. Sa diesel 140 centavos ang idadagdag and kerosene 1 Yogo nindo yan. Ayun yan medyo mamundong bareta mamundong bareta. Excuse me po. Excuse me po. Okay na? Nakabalik na kita? Okay, nakabalik na. So, sa aga, mga tugang, sa aga po na Miyerkules Santo, half day na sana sa mga nagtatrabaho po sa gobyerno. Half day na po sana ang laog kang mga trahabante ta sa gobyerno. Sa aga po yan, Marso 27, 2024 sa pinaluas po yan na Memorandum Circular number 45 na pirman po yan ni Executive Secretary Lucas Barsamin. Suspendido po ang trabaho poon po alas 12 nin udto. Hanggang alas 12 na sa natabi ang trabaho kan mga nasa gobyerno sa aga Miyerkules Santo. So sa Friday bala po sa indong mga employer. Bala na po sa indong mga employer. Ta sa aga baga Miyerkules Santo igwa na kiprosesyon. Igwa na po kiprosesyon sa aga Miyerkules Santo. Sige. So yan mga impormasyon na mga importantihon and ang sa tuya pong lokal na gobyerno, partikularmente po digdi sa probinsya kang Albay. Taigwa po kita ki mga bisita naman na maarabot. Dakol na pong mga Tagalog na nag-arabot. So mga nagtutur Tagalog dyan sa atin po. Wag mo ngayang hiruin. Baka magilo-gilo. Wag mo ngayang hiruin. Baka magilo-gilo. Dahil magdurunong ang payo naman ha. Dahil magdurunong ang payo. Pigbabawal pa man po giraray so pagsakat dyan sa Bulkang Mayon. Lalo na po sa pigdeklarang 6 kilometer permanent danger zone. Day tabi ka mo magralaog dyan. Day po ka mo magralaog dyan. Tadelikado, maski nasa alert level 1 yan. Baka tabi magbigla na magpusngak yan. Problema. Kay Madam Sis, salamat. Nagbisita sa ko si Sir Alwin. Sabi ni Sir Alwin sa kuya, Madam, hiling mo na ngayayam. Bata ngayam may schedule kita ngunyan. Nagduman sa kuya ka nga rin ito. Dan Sabado, bata ngayam may schedule kita ngunyan. Dahil ka man ngayon nagtarahon. Bata may schedule pa lang kuta kami.
No, paano tayo ako? Ang tahon niya ako digdi. Nagurhigda. Binisita ko naman sa Kopi Hospital. O paano niya ako? Kaya day ka ngunyang kikasurog. Day siya kikasurog. Yan sana ngaya. Di, para ika ngaya. Tasa masunod ngaya. Pesa na ako. Tapag naray ako. Ako madayo naman duman sa imo. Ayo. Sige. Bata nga day ako nakaabot kang birthday mo. Kaya importante ko niya na mag-ingat-ingat na po kita kang buhay ta. Di pa ko ta kami magsisyon duman tabi, Madam sis. Duman ko ta kami masisyon sa lawag kang kwarto. Duman sa Kopi Hospital. Ay, nangaya ka mo pigpipiling lugar. Maraya, sabi ni Sir Ted na Ramos, maraya, pangaya ka mo. Garing ngaya ka mo suna, pig-uubusan ki alak. Salamat pala kay Dr. Chris Gianan. Kay Doc Chris Gianan. Salamat to nun ta. Tinex ko tulos, naghagad ako ki advice. Magpa-confine ka ngaya, ta delikado yan, malulus blood ka. Kay Dr. Dante Bausa, thank you. Kay Ninong. May mga barkada kitang mga doktor bago kita minadesisyon, ma-konsulta mo na kita. Di tama, diretso na po kita nagpa-confine tanganing pasiguro. Abutan na mangyari so dati pa na lose blood kita. Kay puwan tapan salinan ng dugo. Adipisil ngunyan maghanap ki dugo. So salamat to nun. At least naka-recover na tulos kita, pero dakol pang bulong, masi. Dakol na bulong ang iinungunta. Kaya palo-ilaway sa na kita yo. So tama-tama man ini. Si Mana Santagunyan, tama-tama ini na magmuni-muni kita. Magmuni-muni kita nganing apod kayan. Magbawas nga kikasalan. Katang nga dakulo ng kasalan mo. Gabos man kita makasalan noon. Sabi baga kan sa tuyang kagurang nan nga pagday kang kasalan day kung buwa ang pati ang internet nagpipinitin siya nagpipinitin siya man sa internet. Nahiling na nindo ya. Sige, at least nakapahiling kita na okay na kita. Nagpinirit ko talaga magprograma ngunyan para mahiling na po nindo ako na okay na ako. Natadakulo so naghara dit. Dahil ko man po kamo ma-replyan saro-saro. Kaya piginguwa ko tabi na magbalik na sa ere nganing mahiling na po nindo ako na okay na ako. Salamat to nung tabing maray sa indo sa mga pangaji po nindo. Para talaga ki ano nangyari digdi ay pangyari sa nawara so makukuran. Ingat tabi sa mga apod keni. Sa mga motorista tatabi. Malas naman ang tinampo. Yan naman minsan kaya may mga pagkakataon na ngayon nag-oran duman sa inutan, digi sa inutan dai. Pag inabuti pakaskas kang motor. Ngunya na i-slide ang motor nako. Ingat tabi kadaklan self-accident. Anong nangyayari? Pero pag tuminumba ka baga pag ang motor pag tuminumba sigurado apod kayan may rungas ka
O kung dahil ka pa naka-helmet, nako, may problema ka tabi dyan. Yo. Dato na ha, ta pighanap ta so, pahit digdi. Loyang internet. Sige, pero naka-ere kita? Na, okay man? Okay, sige. Sige tabi ha. Saro pa ang pagiramdom, mga tugang, kan sa tuya mga otoridad ha, so pagpasiring po dyan sa mayon ha, baka tabi maglawg ka mo dyan, bawal pa man po giraray sa paglawg po sa 6 km permanent danger zone. So officialmente na pong deklara kang Pag-asa na summer season na po kita, tag-init na. Pero mga last bugso na siguro ni Coach Monel Calyos, last bugso na siguro ni kang Tag-uran, Amihan, digdi po sa satuyang lugar. Digdi sa may parting first district, maoran-oran po kunya na pagkaaga. Ang si Mayor G. Rosal kan Legazpi, mga tugang, nagpaluwas man po ki mga direktiba. Mga pulisiya na ipapasunod niya na Semana Santa. Sigon mga tugang sa advisory number 001 series of 2024, pigpagiramdam po ni Mayor G. Rosal na pigbabawal po sa publiko ang paglawg po sa mga sakop kang 6 km permanent danger zone. O yun na yan, ha? Baka tabi magkaigwa po posibleng phreatic eruption ano man na oras ang bulkan. O dahil po kamo maglalaog ha. And mga tugang ang mga operators po kang mga swimming pools. Yan. At ini kararigusan sa dagat kung sa insain pa, o dapat po igwa po kamo ki mga lifeguards. So may mga swimming pool, may mga resort na naka-standby, mantang po dapat naka-aktibar man po sa mga barangay disaster risk reduction management committees, mga barangay tanods, asin mga barangay health and emergency response team para po mag-monitor, para po mag-monitor sa palibot. Naka-high alert po ang Legazpi City, ha? Naka-high alert po ang Legazpi City Emergency Operations Center as in Legazpi City Incident Management Team para po masiguro ang kaligtasan kan mga Legazpeño asin publiko ngunyan pong Semana Santa. So dapat po alertado pasiriguro tabi kita. Ma'am Ann Kamata, good morning tabi sa imo. Pasiriguro tabi kita ha. Ngunya na Semana Santa, pag magruluwa sa harong, siguro doon tabi nindo na may mga lakso sa indong harong. Tabaka masalisihan po kita kang mga kawatan. Dahil po magpaparapuro po sa social media na kung masain sa pamilya. Tudon baga kita ngaya sa aga ngaya may outing ngaya subilog na pamilya. Tataon mo kang kiimpormasyon sa mga kawatan. Ay maray ngaya kay ni saga laugon duman suarong tan ay manya kitawo duman. Puto baga ngaya ma-outing baga ngaya daa. O rimati na kamo kaya. Sani Sierte, good morning tabi sa imo. So pasiguro tabi kita ta pag-arog po kaya na mga panahon na ini, uso po dyan so mga salisi, sa salisian kita. And so mga appliances tatabi, day kita magpabaya na igwa kita kipatintihan na kandila pag nagaharali, kaya nagakaigwa kikasulo. So mga nakasaksak horol buton, choter sulyander. Kaya baga ni baga ang programa ta, ang sa indong lingkod, pag nahiling nindo, dapat pag nahiling nindo ako, ang nasa isip dapat nindo, hulboton. Pag dahi pigagamit, hulboton. Bago ngayon tabi, Sir Sani Sierte, pag dahi mo pigamit na, hulboton mo na. Hulboton mo na. Baka mag-uroberhito yan, magkakausap po yan kikasulo.
Yo. Sige. Maray na aga idol, salamat naka-recover ka na tulos. Sana permi ka sana maray na sa kalusugan. Pa-shoutout po sa mga barkada ko, tugang ko, gabos na kamag-anak ko dyan po sa Purok Size kang San Carlos. Lalo na po ang Bukeyo family. Ali po, digdi po sa Mindanao. Makusog po ang monitor mo, digdi. Maraming salamat po kay Sai Rien. Thank you. Ayan ha. Data po pagtawan ki pagkakataon so sa tuyang mga kawatan na masalisihan po kita. Yo. Ang nganyang tabi lalo na pag maprosesyon kita, dahil po mag-ubos ka prosesyon, dapat permi may tawo sarong. And kung daiman ki tawo sarong, itugon po nindo sa kataning nindo. Yo, itugon po nindo sa kataning nindo, pagriparuhon lamang suarong nindo. Taba ka pagbalik po nindo kayan, dahil nakamong harong, tayo ito pala nasulo na. Yo, dahil ka na ngayon magpara-stress. Iyo. Iyan ang problema ko ka-stress ko sa ibang tao. Bago mo man niya ka ano-ano, na-stress ka. Parte po yan kan sa tuyang sinumpaan na serbisyo. Kaya nga ni, mas dakol kitang nadadagit sa kuya. Mas nadadagit na siyempre, medyo natatamaan tao ano. Na kukultang atensyon, medyo nadadagit sa tuya, pero bako po yan para sa sakuya. Yeah? Para po yan sa tuyang mga kababayan. Yeah? Kaya salamat po nung tabi sa Kopi Hospital sa pag-alaga po sa kuya, makaskason po sa pag-recover ko. Mga matibay sa mga doktor ko, sinurug-surugan ako, si Dr. Clyde, si Dr. Joe, si Dr. David. Sus ko. Kulang na sana si Dr. Mark. Pag suminurog pa sa ako si Dr. Mark, mati na. Pero pag yaon si Tita, makusugo ng bot ko. May nakusugo ng bot ko. Ta subipi ko. Pag pag-confine ko, subipi ko. Halang kawo. Kang nadangog ko na reply ni Tita. Ay, nagbaba tulo subipi ko Tita. Salamat to nung tabi Tita ha. Grabe suriparos ako ni Tita. Sabi ko kay Tita, yako, mabakasyon ako digdi sa imo. Yan. Sabi, sige na nga, welcome ka nga digdi. Kuminakasyon ako gitulong bang gitulong alda. Nainot po sa pag-ayuno ko. Nainot po sa pag-ayuno ko. Salamat to nun tabi sa Kopi Hospital sa mga nag-alaga sa kuya. Salamat to nun oras-oras pigbibipi ako. Sabi ko Tita, dakulon pala nagpapadaba sa ko. Kay Pading Leroy, thank you. Siyempre kay Tita sa Pamilya Kopi, thank you. Padabaon ako nindo. Ege, sabi nga ni Abanti Tabi ang Cruz, diretso po kita sa serbisyo. Dahil pangaya pwede, dahil ka pangaya di pwede. Kaya mga primero kong banggi, pag namumurat-muratan ako to, may nagtitikwil sa kuya, sir, maray na banggi nga sa mo, sir, mabiping ngayon ko. Pagiling ko to, Diyos ko, gari anghel. Sabi ko, may anghel. Sabi ko, Lord, nasa langit na ba ako, Lord? Ay, bako man niya. Mabipingay ako, sir. So, nurse pala. Nagfight ka na naman niya. Yun man. Alam to, pagiling ko, ay magayon. Nurse pala. Huna ko, anghel. Lord, nasa langit na ba ako? Inay ko, fight ka na naman. Look at you, pa-shoutout na tabi sa mga kasama ko dito sa work. Sa Overture ba to?
Shoutout po sa foreman namin si Ronel Muyo, Adel Carlo, John Paul Dastin, and Rafi. Salamat. Yeah. Lord, sa langit na ba ako, Lord? Kailing ako kay Anghel. Ito pala mabipi. Ay, thank you, Lord, ha. Salamat po nun, ha, sa mga nurse, sa mga nag-alaga sa kuya dyan, sa Kopi Hospital. Salamat po nun po sa Indo. Bala na sa Indo si Lord. At matanda na akong maray. Dahil nananggad akong makaon ng mga bawa. Sige tabi, Martes Santo po ngunyan, 5 minutos bago tabi mag-alas 9. Siyempre salamat kita sa mga katuwang ta sa programa, ang MBY Dormitory. MBY Dormitory yaon po dyan sa Rawis, Legazpi City. Yeah, thank you dyan sa Rawis, MBY Dormitory kay Madam Maylin. Siyempre mga tugang yaon man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, kay City Councilor Riner Burse, kay Cons Irene Morales Paut, kay Mayor Shi Kang Malinaw, kay ABC President Cap Art Abila, sa Kapos Bilo Lotto Outlet, thank you. Manong Jess, good morning. Siyempre salamat, ha, kay Sutulong Doktor na nagsurog-surog sa ko dyan sa Kopi Hospital, kay Doc Clyde Kope, kay Doc Joe Kope, kay Doc David Kope, yan. Kay Chatita, kay Pading Leroy, salamat tunon, ha, salamat tunon tabi sa Indogabos. Yeah. Sige tabi, at least sa gabos po na mga nangaradji, mga nagpaabot po sa kuya ki prayers para po sa satuyang makaskas madalian na recover. Salamat to nun tabi sa Indo gabos. Sabi ko na nga ni Diyos na sa natabian magbalo sa Indo. Padagos ang paasan kang cross, abante ang cross. Abante perme ang cross de magtiko. Padagos po ang serbisyo kan sa Indong lingkod. Sige magmuni-muni, ha. Martes Santo na tabi ngunya. Sana udok sa bot po sa tuyang pagmuni-muni, ha, ngunya na Simana Santa. Mamuni-muni muna kami ni Sir Alwin duman sa Indo kami pwede magmuni duman sa Kutmon. Pumundo ngaya ka mo. Iba ngayang muni-muni makuha ni dumang pagdumang ka mo sa Kutmon. Pagduman kami sa Kutmon, ibang muni-muni tabi Madam Sis ang mangyari sa mo dumaan. Magayon ko tada man na di muni-muni manangga. Ilang iba na naman nangyari kayo ni. Inay ko po. Sige po mga tugang, paaram na po muna kita, ha. Sa gabos tabi. Sige po mga tugang, salamat to noon. Paaram na po muna, Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbotana. Sa aga, pwede pa kita, Miyerkules, hanggang Miyerkules sana. Pag Webes and Biyernes, di mo na kita maprograma, ha. Erlingan kita sa Lunes na. At tanganing tawan-tamang kipagkakataon na makapag-muni-muni ang gabos. Po. Hiyas ni gintong nilukot ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko. Nawa ay gamitin ito lamang, Ama. Wala nang iba pa akong hinihingi.
iba pa akong hinihiling. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Sinripan sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.